Ahu hanesan ai-horis ida ne'ebé mak moris barak iha Timor-Leste no fasil atu hetan. Ahu iha funsaun barak hanesan bele prevene erozaun, mellora rezervasaun bee. Iha Timor-Leste, ema barak mak seidauk hatene atu bele utiliza didi'ak ahu no mós prosesu materiál prima ne'e hodi bele sai hanesan mobiliáriu doméstiku nian, hanesan prodús sai ba kadeira no meza. Kadeira ho meza husi ahu ne'ebé prodús husi grupu Halihun Buras ne'ebé harii iha tinan 2004, lokaliza iha munisípiu Likisá. Grupu ne'e harii ho objetivu hakarak kontinua promove ahu ne'ebé iha tempu uluk beiala sira utiliza ona. Januário dos Santos, hanesan fundadór grupu Halihun Buras, deside dezenvolve produsaun ahu ba meza no kadeira ne'ebé antes ne'e nia aprende husi nia aman matebian. Januário deside hodi para husi nia servisu iha ajénsia balun hodi kontinua obra ne'e, tanba nia haree katak iha oportunidade ne'ebé di'ak atu bele kompete iha merkadu liuhusi prodús mobiliáriu doméstika husi ahu. Mai husi ne'ebé maka nune'e, hodi nune'e ita-boot sira prodús kadeira husi ahu ne'e? Primeiru, ami introdús ami-nia grupu ida-ne'e, ami-nia grupu ida-ne'e ho naran Halihun Buras. Grupu ne'e hamriik, se la sala, iha 2004 ne'e, ami hamriik hanesan grupu. Ami ho inisiativa atu kria mebel ida ahu ne'e, ho objetivu ami hanesan atu promove mós ita-nia rikeza, ita sira hanesan ahu. Tanba tuir ami-nia haree, dezde tempu beiala sira ita-nia hanesan produtu, rikeza sira hanesan ahu ne'e, ita-nia avó sira só utiliza de'it ba atu halo buat sira ne'ebé maka labele fó benefísiu ka labele fó lukru ruma ba ita. Tanba ne'e mak ami joven lubuk ida ho inisiativa harii grupu ida-ne'e atu transforma ita-nia rikeza ka ita-nia poténsia ida ahu ne'e ba produtu ida ne'ebé maka bele fó benefísiu ka bele fó lukru ba ita, oinsá atu bele fó rendimentu ruma ba ita. Materiál ne'ebé mak ita-boot sira uza iha ne'e, hanesan ahu ne'e ita-boot foti fali husi ne'ebé? Kona-ba matéria-prima hanesan ahu ne'e ami foti hosi suku viziñu sira ne'ebé maka ita bele dehan foho, hanesan Loidahar, hanesan Motaolong, sira-ne'e suku sira ne'ebé mak iha foho, tanba sira mak iha matéria-prima hanesan ahu, tanba ne'e ami foti liu husi sira. Ita-boot sira hola fali? Sin, ahu ne'e ami hola ho kada lolon ida 1 dólar. I depois iha mós matéria seluk hanesan rotan, ami foti husi suku Tibar nian, iha Riheu, dala ruma suku Ulmera nian mós, ami foti husi Libaloa. Prosesu atu halo ahu ne'e, depois bele halo sai hanesan kadeira ho meza ida. Sin, hanesan ohin ha'u ko'alia ona, iha 2004, ami-nia apá matebian ona, nia maka funda hela grupu ida-ne'e. Ho nia kapasidade ka esperiénsia bambu ne'ebé maka mínimu tebes, mas nia konsege halo ona buat balun. Tanba ne'e maka iha 2009, ha'u rasik hanesan oan mane, ha'u buka ligasaun liuhusi komérsiu indústria, hodi haruka tan ba tuir estudu komparativu Indonézia, atu haklean liután ami-nia esperiénsia kona-ba bambu. Até ohin loron ami kontinua atu dezenvolve bambu ida-ne'e di'ak liután. Kada produtu nia han tempu semana ida bele, foin mak bele halo produtu jogu ida. Materiál ne'ebé suporta ita-boot sira atu halo fera ahu ne'e ka atu bele ko'a ahu ne'e, ita presiza saida-saida de'it? Ninia materiál sira-ne'e, ninia ekipamentu sira ne'ebé mak hodi halo, hodi prodús produtu sira-ne'e, nia manuál tebes, ita bele uza de'it pahat, ho nia tudik maka diferente duni uitoan ho tudik baibain. Mas nia sira seluk hanesan, kuaze hanesan, hanesan ho ai nian, pahat, kadó, ne'e hanesan hotu de'it. Bele uza mós katana hodi fera ahu sira-ne'e. Semana ida jogu ida-ne'e, só ema ida de'it bele prodús. Ne'ebé ami fulan ida ami bele halo to'o jogu 10 to'o. Ami loroloron halo de'it. ami halo de'it, iha mós hameno. Hameno ne'e fulan ida sempre iha hameno. La iha, kada fulan sempre iha to'o jogu lima, neen sira-ne'e mak sira hameno. Kona-ba ninia tipu produtu ne'e, ami kualkér de'it, tergantung kliente ninia hakarak. Karik sira lori ho sira-nia dezeñu rasik, sira mai ho sira-nia modelu rasik, mak sira hili husi internet, ami prontu atu prodús. Nah, ida-ne'e mak ami-nia servisu loron-loron. Nia folin ne'e diferente. Ida hanesan daudaun ita-boot sira haree iha oin ne'e, ne'e 60 dolar, bele tun to'o 50. Mós iha modelu balu ke bele 100 resin. Nia mínimu liu ne'e, ne'e 50, másimu ne'e 150. Presu ne'e diferente, la hanesan. Tanba saida mak ita-boot sira deside nafatin hodi kontinua nafatin servisu? Tanba tuir ha'u-nia observa, iha ne'e la'ós ema de'it la eskola de'it mak halo, la ema hanesan eskola, labarik sira-ne'e mesak mai remata ona sekundária, mas ha'u dehan hanesan ne'e. Duké ita-boot sira hanoin atu bá dudu malu buat ida servisu ne'e difisil, ne'e araska. Tuir ha'u-nia observa ida buat ida-ne'e mós fulan ida hanesan bele fó moris ona ita. Entaun di'ak liu, imi kontinua de'it halo ida-ne'e bá. Na'in hira ne'ebé mak seidauk hetan servisu iha fatin seluk, imi kontinua halo ida-ne'e. Sé mak hetan ona servisu fatin seluk, hanesan kolega sira balu, ida-ne'e mak sira bele bá ona servisu fatin seluk. Mas na'in hira ne'ebé seidauk iha servisu, duké loron halimar, entaun kontinua ita-nia atividade ida-ne'e, tanba atividade ida-ne'e mós bele fó benefísiu ba ita rasik. Durante ne'e iha ka lae iha joven sira ka ita-boot sira-nia família ne'ebé mak ho idade joven sira inklui an mós iha prosesu ida ita-boot sira-nia servisu ne'e? Sin, iha 2009, 2009, 2010, ha'u rasik servisu hamutuk ho SEFOPE. Ami transforma tiha grupu ida-ne'e sai hanesan sentru treinamentu ida ba joven lubuk ida. Ne'ebé iha 2009, ami konsege prodús joven na'in 100 iha Likisá laran. Mas sira la konsege halo. Iha 2010, ami prodús joven na'in 10 fila fali iha grupu ida-ne'e. Até ohin loron, na'in 10 ne'e ida rua mak sei hamutuk hela ho ami halo servisu bambu ida-ne'e. Karik tuir ita-boot nia hatene, sira loke fali hanesan iha fatin sira seluk? Joven lubuk ida-ne'e, oras ne'e, tuir ha'u-nia haree, oras ne'e daudaun barak mak servisu duni ona iha fatin seluk. Servisu ho atividades ne'ebé mak la hanesan, mas sira konsege halo duni atividades negósiu. Tuir ba ami-nia hanorin ba sira katak servisu ne'e ita rasik mak tenke kria servisu ba ita-nia an. Tanba ne'e ohin loron ami ha'u haree ida rua mak halo mós atividades hanesan bambu nafatin. Ida rua fila bá ona iha servisu sira hanesan mebel ai fila fali, kria rasik mebel ai. I balu mós oras ne'e barak mak bá tiha ona funsionáriu. Durante ita-boot sira servisu ne'e iha difikuldade ruma ne'ebé mak ita-boot sira hasoru? Sin, difikuldade ba ami mak ne'e, tanba durante ne'e ita servisu ho ekipamentu ne'ebé maka manuál tebetebes. Mas ezije hela ba governu oinsá atu buka mais ou menus ekipamentu ne'ebé modernu hanesan ema rai seluk para ita bele prodús ita-nia produtu ne'e kualidade liután ho kuantidade, mas la iha buat sira-ne'e, só ita prodús tuir ita-nia kapasidade ne'ebé iha tanba ita ekipamentus ne'e limitadu tebes. Ida-ne'e mak ami difikuldade. Planu ba oin ne'e oinsá? Ha'u-nia planu ba oin ne'e, tanba tuir ha'u-nia haree ita-nia atividades ka ida kona-ba produtu bambu ne'e, ne'e buat ida ke úniku tebes iha ita-nia rain, hanesan ohin ha'u dehan ona. Buat ida ne'ebé ke la hanesan ho atividade sira seluk. Nia úniku uitoan. Iha mensajen ruma hakarak hato'o? Ha'u-nia mensajen mak joven sira ne'ebé maka drop out ka la remata ona sira-nia estudu. Di'ak liu mai hamutuk took bá, mai envolve an iha grupu ida-ne'e bá. Koko atu servisu oinsá atu buka moris ba ita-nia an, liuhusi atividades ka negósiu bambu ida-ne'e. Karik joven sira ne'ebé mak iha interese, sira bele mai, ami mós prontu simu sira atu servisu hamutuk. Segundu, ba governu, instituisaun relevante sira ne'ebé maka haree kona-ba asuntu ida-ne'e, asuntu ida indústria ne'e. Karik sira mós haree atividades ida-ne'e, liuhusi GMN ninia entrevista, ka GMN ninia imajen, filmajen sira-ne'e. Mais ou menus governu mós bele iha took planu oinsá atu motiva joven sira ka atu dezenvolve grupu ida-ne'e, atividades ida úniku hanesan ne'e di'ak liután iha futuru. matéria-prima ne'e fasil atu hetan iha munisípiu Likisá, nune'e la iha difikuldade ba grupu ne'e wainhira atu prodús ahu sai ba meza no kadeira. Ho provizaun ne'ebé mak nia iha, no mós formasaun ne'ebé nia hetan iha nasaun Indonézia, kona-ba maneira atu prodús ahu ba mobiliáriu doméstika nian, to'o ohin loron Januário bele prodús ona kadeira ho meza husi ahu ho modelu oioin, tuir kliente sira-nia hakarak. Januário dos Santos deside hodi servisu hanesan badain, hodi prodús kadeira ho meza husi ahu, tanba nia bele jere rasik nia tempu, no nia iha mehi ida atu esforsu negósiu ne'e bele boot, no bele loke kampu traballu ba joven ne'ebé mak hakarak servisu iha área refere.